Kamusta po sa indong mga tugang? Salamat sa indong pag-antabay. Ngunyan, iyo ani kalimang aldaw kan sa tung pagbasa kan Biblia sarong kapitulo kada aldaw. Kuahuntaan sa tung Biblia asin magandam kita sa pagbasa. Sangaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mamibi kita. O Diyos Ama, ansa imong tataramon, buhay asin mapangyari. Sa giya kan Espiritu Santo, buksan mo ansa imong isip asin puso. Sa pagbasa niya mo, kan sa imong tataramon, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Pagbasa gikan sa libro ni Genesis, Kapitulo 5. An mga kapag-arkian ni Adan. Iyo'y niyan mga kapag-arkian ni Adan. Kandalangon ni Diyos, an katawuhan, ginibo niya sindang arog sa iya. Dinalang niya sindang lalaki asin babae, binindisyonan dangan nginaranan katawuhan. Kan 130 na ang edad ni Adan, nagkaigwa siya nin aking lalaki na arog sa iya. Nginaranan niya ining Set, dangan nabuhay pa si Adan sa laog ning 800 na taon, asin nagkaigwa pa nin ibang aki sa kababae bago siya nagadan sa edad na 930 taon. Kan 105 na ang edad ni Set, nagkaigwa siya nin aking lalaki na iyo si Enos. Dangan nabuhay pa si Set sa laog ning 807 taon, asin nagkaigwa pa nin ibang mga aki, bago siya nagadan sa edad na 912 taon. Kan 90 taon na ang edad ni Enos, nagkaigwa siya nin aking lalaki na iyo si Kenan. Dangan nabuhay pa siya sa laog ning 815 taon, asin nagkaigwa pa nin ibang mga aki, bago siya nagadan sa edad na 905 taon. Kan 70 na ang edad ni Kenan, nagkaigwa siya nin aking lalaki na iyo si Mahalalel. Dangan nabuhay pa siya sa laog ning 840 taon, asin nagkaigwa pa nin ibang mga aki, bago siya nagadan sa edad na 910 na taon. Kan 75 na ang edad ni Mahalalel, nagkaigwa siya nin aking lalaki na iyo si Jared. Dangan nabuhay pa siya nin 830 taon, asin nagkaigwa pa nin ibang mga aki, bago nagadan sa edad na 895 taon. Kang 172 na ang edad ni Jared, nagkaigwa siya nin aking lalaki na iyo si Enoch. Dangan nabuhay pa siya sa laog ning 800 na taon, asin nagkaigwa pa nin ibang mga aki, bago nagadan sa edad na 972 na taon. Kan 75 na ang edad ni Enoch, nagkaigwa siya nin aking lalaki na iyo si Metusela. Dangan nabuhay pa siya nin 300 na taon sa kaibahan ni Diyos, asin nagkaigwa pa nin ibang mga aki. Nabuhay siya sagkod sa edad na 365 taon. Naglakaw siya sa kaibahan ni Diyos, dangan nawara siya. Huli ta kinua siya nin Diyos. Naglakaw si Enoch sa kaibahan nin Diyos, dangan nawara siya. Huli ta kinua siya nin Diyos. Kan 187 taon na ang edad ni Metusela, nagkaigwa siya nin aking lalaki na iyo si Lamech. Dangan nabuhay pa siya
nin 782 na taon, asin nagkaigwapanin ibang mga aki, bago nagadan sa edad na 969 taon. Kan 182 na ang edad ni Lamek, nagkaigwa siya nin sarong aking lalaki. Nagsabi siya, hali sa dagang isinumpanin kagurangnan, an aking ini, madara sa tonin kaginhawaan sa satong kapagalan. Hali sa dagang isinumpanin kagurangnan, an aking ini, madara sa to nin kaginhawaan sa gabos niya tong kapagalan. Kaya nuwe an inginaran niya sa akin. Nabuhay pa si Lamek sa laog ning 595 taon, asin nagkaigwapanin ibang aki. Nagadan siya sa edad na 777 taon. 500 na ang edad ni Noe, kan siya nagkaigwanin tulong aking lalaki, si Sem, si Ham, asin si Japet. Ang tataramon kan kagurangnan, mamibi kita, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. O Diyos Ama, binindisyonan mo ang tao na magdakol asin maging mabinunga, tanganing maging tagapangataman kan sa imong linalang. Tabangi kami na maging responsableng tagapangataman kan sa imong linalang. Iwaras mo sa mo ang mga biyaya na sa mong mga kaipuhan, tanganing kami danay na makapaglingkod sa imo. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, nabasa asin nahinanyog nyato ang tataramon kan kagurangnan. Giraray sa aga, basahon ta ang Biblia, sarong kapitulo kada aldaw.